Kuv cov nqaij kauv lawm, liab ploog lawm. Nws tsis yog daj rhuv ho nws yog liab nws. Ntxim qab heev os. Noj mov ntse dej ntxuag nawb. Xav tau no ces kuv xa ib qho mus rau Kab thiab Kab Lwm thiab Lwg Dej thiab lawv noj puag nram es lub zos Phaj Npwaj. Kuv los kuv mam nqa ib co los nawb, thiab yuav nqa ib co mus rau Tsheej, Tsheej nyob pem Noom Hais noj. Cov me nyuam yaus no mas lawv nyiam noj nqaij os, mas nqa ib co nqaij kauv no mus lawv noj mas lawv ua yus tsaug kawg lawv tsis noj qhob noom. Lub qhov cub ciaj loj kawg. Kuv twb ci tau ib co nyob ntawm no thiab. Cov no twb siav lawm. Cov tom no ces kuv muab pleev kua txob rau qab kawg, thiab kuv tseem haus ob poom Pepsi no thiab. Ua ntxim qab tas tas. Kev ci kev noj thaum kub kub mas qab kawg na. Tus mos lwj no mas nws tsis rog, txhua txhua xyoo kuv pom es mos lwj mas rog na, mas ci tau mas ib pliag mas twb khov roj tas na, tiam sis tus no mas nws tsis rog li na, zoo noj xwb. Nws yuag yuag nws zoo noj na. Saib nws twb tsis muaj nqaij rog li ne, xij, nqaij liab ploog xwb ne. Ntxim qab tiag tiag.